I nos ta aki den Stadion Ergilio Hato, e kueba di Pantera Negra ku a sakudí awe nochi, ora selekshon di Kòrsou a derotá Jamaica ku skor di 2-0 ku gol di Livano Comenencia i tambe Kenji Gorré. Kòrsou ta logra un viktoria importante ku ta pone un stap mas serka di klasifiká pa Mundial. Un stap pa yega e tera primintí di Mundial 2026. Kaminda nan a gana awe i nan ta promé di nan grupo. Grupo aki nan a gana di Jamaica, asina kue e liderato di e grupo i awor falta tres wega mas, tres wega mas pa asina Kòrsou por yega Mundial di Futbòl. Un algu ku 20 aña pasá tabata imposibel pa ni soñ'é. Kòrsou tin en bèrdat awoki un chèns legítimo pa yega Mundial di Futbòl. Un partido den kua Kòrsou foi trempan tabata tin mihó pasashi di wega. Jamaica purbando riba kontragòlpi pa saka pa saka e wega. Esaki no a bai. Kòrsou a pika dilanti ku un gol di Livano Comenencia, su promé gol tambe komo miembro di selekshon di Kòrsou den momento importante aki. I despues na di 30 minüt einan Jamaica kuminsá kontrolá e wega i Kòrsou a sak. Pero no opstante esaki Kòrsou a keda mantené e bentaha di 1-0 i e wega sosegá tambe ku skor di 1-0. Di dos tempu a kuminsá, Kenji Gorrea drenta komo un di e supstitutonan i un ratu despues Kenji ta bòl e nèt pa manda Kòrsou ariba 2-0. Ta tin tur kos den e partido aki. Tabata tin salbashon di riba liña di Jurian Gary den promé tempu. Tabata tin VAR tambe ku a paresé pa na nos fabor den parti final di e di dos tempu. Kaminda VAR anulá un gol di Jamaica. Tabata tin tambe Eloy Room pa trese salbashon na múltiple okashon den e parti final di e partido. Un partido trabou kompleto kaminda nos a sa di hasi e trabou. Minister, nos a kohe un viktoria awe hopi importante. Nos ta hopi mas serka di e soño. Soño ku hopi aña pasá tabata parse imposibel pa pensa riba dje. Awor ku nos ta legítimamente djis den bòrkel. Oh, mi ta kere e vibra positivo ku nos tin den Kòrsou e último añanan aki ta kontribuí tambe na e éksitonan ku nos tin na deporte. Anto, di bèrdat, di kurason, nos mester yega. Nos mester yega i nos ta ban yega. Un kos danki na bosan tambe. Un kos tambe ku e kos ke hasi, nos tin un stadio Ergilio yen yen. Pueblo ta biba ku fe. Kuminsamentu siman tur hende bisa ki ora wega ta, ki dia wega ta, tur hende ke ta den e parti di e partido. E kos aki ta hopi importante di lokual nos ke hasi traha e nation building, uni e komunidat aki un bia mas. No, mi ta kere sigur sigur e momento aki ta hopi importante pa nos konstruí un nashon, un nashon kaminda no solamente nos ta sostené deporte, Pero nos tin empatia ku otro i tambe e parti di, komo ta bisa, ku ta lanta den nos, e patriotismo ta hopi importante. I Kòrsou por dje wòrdu aki, lamentablemente mi mes no por tei, pasobra mi tin ku hasi un tratamentu médiko den eksterior, pero djamarsa awor wak pa bo ta aki. I e anochi no a kaba, e anochi no a kaba, djaki nos ta ban punda den Hendrikplein. Kaminda nos ta ban sigui selebrá. Sigur sigur palabranan di nos minister Sithree van Heydoorn akinan. Bo tende, bo su kaba chamar sin partido. Un partido siguiendo riba e partido, un partido kaminda nos ta tin un adónan ku a destaká, un Jurgen Locadia, no opstante komo delantero e no a anotá gol, pero kada bia hungando ku lomba pa gol tabata baha e bala duna bolantenan chèns. Bo tin Leandro Bacuna, un sòldá inkansabel e saminero ta. Den kurason di nos bolante tambe a traha duro. Obispo a debuta bon den selekshon di Kòrsou. Huntu kuné bo ta tin Jurien Gary. Jurien Gary ku tremendo aktuashon pa selekshon di Kòrsou un bia mas. Seis aña pasá el a anotá e gol pa duna nos empate kontra Jamaica i awe ku su trabou sólido den defensa el a duna nos e oportunidat tambe di bai ku e viktoria. Shurendi Sambo tambe sólido riba e banda drechi di defensa komo E defensa riba banda drechi. Livano Comenencia tambe ku e gol ku obviamente a kontribuí. Juninho Bacuna tambe a traha inkansablemente i obviamente Kenji Gorré komo un super sub a anotá e gol pa duna nos e rosea pa gana 2-0. Un un bon trabou kolektivo di nos selekshon den e partido aki i awor falta un kos mas. Djamars nos tin ku kaba e trabou den kueba di Pantera Negra. Nos tin ku gana na kas di Trinidad and Tobago. I warda ora di novèmber. Novèmber, ora nos tin sita ku destino. Esei nos tin hasi. Novèmber, nos ta pensando riba dje, pero promé ku esei, nos tin ku sòru di kaba e trabou na kas, den Kueba di Pantera Negra, gana di Trinidad and Tobago, i ori nos ta bai para ketu riba novèmber. Kòrsou dos, Jamaica sero. Kòrsou un stap mas serka di Mundial 2026. Ban p'e!